Parfois, comme un rêve fiévreux où tout va trop vite. On court, on scrolle, on like, on partage, mais personne ne semble vraiment voir. On a oublié de lever les yeux, oublié que la vie ne tient pas dans une vibration de portable, dans une dopamine instantanée qui s'évapore avant même d'avoir été savourée. Pourquoi tant de complications? Pourquoi cette peur du silence, cette fuite devant l'éternité qui nous attend, comme si la mort était une fin et non une porte, comme si ce monde de pixels et de notifications était tout ce qui existait. Mais non, il y a plus, beaucoup plus, et pourtant, on vit comme des aveugles, les mains collées à nos écrans, hypnotisés par des lumières froides, tandis que la vraie lumière, celle qui ne s'éteint jamais, brille ailleurs. Est-ce que Dieu est triste? Peut-être. Ou peut-être nous regarde-t-il avec une infinie patience, comme un père qui attend que son enfant finisse par relâcher son jouet pour enfin ouvrir les bras. Nous avons tout pour être heureux, tout pour le chercher, et pourtant, nous préférons les distractions éphémères, comme si nous avions peur de ce qui nous attend vraiment. Mais l'espoir est là. Il est dans ce jeune qui éteint son téléphone pour parler à un sans-abri, dans cette grand-mère qui prie devant une bougie, les mains ridées mais le cœur jeune, dans ce silence qui, parfois, perce entre deux tempêtes de bruit et où l'on entend comme un murmure « Je suis là, je t'attends ». Ô toi qui as tissé les étoiles dans le silence et qui connais le poids de nos nuits sans éclat, quand nos mains tremblent et que le monde nous lasse, prends nos cœurs de pierre, fais-en un cœur qui bat. Nous marchons dans les siècles qui a soif et qui s'ignore, les yeux baissés sur des écrans qui volent nos printemps. Pourtant, quelque part, très loin, sous notre écorce, ta voix murmure plus douce que le temps. Vois nos villes pleines de lumière morte, ces foules qui s'agitent sans savoir où courir. Prends nos errances, nos chutes, nos portes closes et fais de nos vides un sanctuaire pour t'offrir. Les cloches sonnent, mais plus personne n'écoute. Les églises sont pleines de souvenirs endormis. Allume en nous cette flamme qui redoute seulement de ne plus brûler pour ton amour infini. Nous avons perdu le goût des choses éternelles, engourdis par le bruit, sourds à ta présence. Mais sous nos doutes, sous nos fausses querelles, creuse en nous le lit d'une brûlante espérance. Quand la nuit semble avoir mangé tous les matins, quand nos larmes coulent en secret sur nos visages, souviens-toi que nous sommes tes pèlerins, perdus mais tendus vers ton visage. Ô Père, prends nos vies froissées comme des pages, nos solitudes, nos colères, nos pourquoi, et dans le creux de tes mains, comme un bel ouvrage, refais-nous des enfants qui marchent vers toi. Amen. Et si nous osions lever les yeux, si nous acceptions de croire que chaque instant porte en lui l'éternité,
au milieu de ce monde qui tourbillonne, assoiffé de distractions mais affamé de sens, une vérité demeure. Nous sommes faits pour plus. Plus que ces écrans qui nous inoptisent, plus que ces peurs qui nous paralysent, mais plus que ces faux soleils qui promettent la lumière mais ne brûlent pas. Comme le disait Thomas Merton, nous marchons dans les ténèbres, mais nous sommes la lumière. Alors, même quand la nuit semble épaisse, souviens-toi, la moindre étincelle suffit à tout illuminer. Et voilà, bonne journée à toi.